А у тебя Ганна Зюльтяб, я помню, это был после конкурса, танцевально мы вышли, и тогда еще, кажется, Бриншапта Болда, мен финалистке енді айтқанына, и этот, сол кезде сен айтшын, вот, еннік сау бол, соңғы күндер еннік пен, деп. А, я, я. Последние дни с Енричкой. Авиабилеты, ребята, это... Без концерта. А ты не Апрель вообще. Вот сегодня? Вот сегодня? Реально, сонгу кундер. Пока. Вот теперь вот. Пока. Сонгу кундер. Я тебе надал на трагедию. Пока. Я тебя люблю. Я тебя люблю. Чемодан бәрі дайын, шығып жатырмыз. Соңғы секундтар осы үйде. Данка! Пока-пока и пока-пока и... Бәріне сәлем. Бір жыл өтіп, осы жылы енді қайтадан аэропортқа бара жатырмыз. Бірақ осы жылы, осы жолы Алматыға, сосын Алматыдан Франкфуртқа, ал Франкфурттан Аэропорт. Вот меня ждут все мои друзья. Привет! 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 Мои любимые друзья пришли меня проводить. Сделали мне плакат, сделали мне печенье, сделали мне кольца. Где такие прекрасные люди в жизни? Нигде, потому что они мои друзья, я вам никому не отдам. Всем до свидания. Мы все благополучно прошли, багаж перевеса не было, все хорошо. Она надела Techflex. Сенің жалғыз анашым көріп сені толғайды үйде Мы прилетели. Теперь поедем. А вы с ним что-то похожи? Да. Одно лицо. Офигеть, это охрененный город. Біз Алматыға жеттік, номерімізге кірдік. О, сәлем, сау бол. Алматыға жеттік, номерімізге кірдік, обед ішіп алдық. Енді төртте бізде travel meeting болады. Содан кейін бүгін емес, екісі уже таңғы төртте біз Франкфуртқа шығамыз. Peace out! This is my girls. This is clean. Нет. Not good, not bad, just different. Remember. Бізде travel. Бізде travel meeting бітті. Және де ол жақта мен ойымша барлық флексер армандайтын бір керемет затты берді. Легендарная футболка. Let's open it. Тандалы, и тезин бери торат, и тезин кирик.
отельден шығын деп атымыз. Қазір түнгі 12 жарым. Сен шығамыз. Екі. Екі полиларын мен. Нас кормят. Біз шықтық. Қай влог? Қай влог. Аэропортқа бара жатырмыз. Лех Шерлемен. Люфганза. Походим в Израиль. Влог. Ал біз жеттік транзитная зона, да, yeah. Транзитная зонадан өтіп, security check-ті өтіп, бәрі керемет. Енді қалған финалистерді күтіп, посадка басталғанын күтеміз бірге. Я yeah, Полина. Айтия. Айтия. Скажи привет. Как тебе быть среди девочек? Как что? Прекрасно, да? Скажи, you've never been to heaven, have you? Бәріне сәлем, біз Франкфуртқа баратын аэропортқа отырдық. Айта ғой, не айтасыз? Мы сейчас улетим из аэропорта Алматы в аэропорт Франкфурта. Официально выезжаем с Казахстана. I think it's orange juice. Thank you so much. Франкфуртқа келіп жеттік. Енді өзіміздің гейтімізге бара жатырмыз. Менің білуімше, Франкфурттағы қазір осы аэропорт ең үлкен, әлемдегі ең үлкен аэропорттардың біріне кіреді. Сондықтан қазір бізге ұзақ-ұзақ жол өтуге тура келеді. Бәрін білмей. Бірақ бүгін әтті керек деймін. Өтет кетті өмір алман кезе. Бұл жақтағы аэропорттың үлкендігі сон салып, сонда трамвай түрден келесі өзіміздің дейтін сағат. Біз трамвай түрден арқылы бара жатырмыз. Дұшқа берістен текст деген табличка мен күтіп алды. Сол жүрміз ұтяты болды. Біз security check-тен өттік. Мен даже ештеңімді қараған жоқ, ашқан жоқ. Себебі мен кереметсім, барлық ережелерді сақтаймын. Мына қызым шамаданын ашты. Сол енді қазір неге барамыз? Қайда барамыз? Экстация? I don't know Kazakh language, but I read in Kazakhstan and it's so cringe. We love you either way. Германия, не Франкфурт деген аэропортына келген сияқты емес,
бір многонациональный елге келген сияқтысың, себебі түрлі халықтың өкілдері бар. Өте қызық. Бұл Хейли, ол біздің координаторымыз. He's really wonderful. I'm flying to today now. I'm flying to US. Yeah. So, вот мы хазар паспортный контроль идем. Сосун. Бізде кішігірім ланч болады. Кішігірім енді кішігірім деп. Не да завтрак, не да ланч деп. Сол. Тау. Спасибо, хорошо. Рахмет. Рахмет? Yes. Рахмет. It's thank you. Thank you, Рахмет. Yes. Мені сіздерге айтарым. Сіздер Франкфурт аэропортында жоғалғаныңыз келмейді. Себебі осын тұл халқы үлкен. Екіншіден бұл жақта өте көп адам бар. Және сіз жоғалып қалсаңыз, say goodbye. Неплохо. Где мой сэм? 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Все. Пора перемещаться в Америку. Hi, hi. Hi, привет, это Бог. We're in America. Как это называется? Блин, қазір өтеміз. И officially in US. Сындаймын деді ғой, сындады. Надеюсь, Қазақстан шоколад еріп кетпеді. Құрт орында тұр, ерімшік тоже құламады. И все нормально. But it's me. Менің түсінгенімше, бұл lost baggage. Адамдар қалдырып қойған емшем қалған жақтарды бәрі ана. Мен көрсі өтті еще малая часть всего этого. Это все убирается в отдельные помещения, и там просто как-то ты слышала? Типа, короче, оказывается, Америка там на Нейнии Барике магазин. Стоп, адамдар. Келмейді ғой өзі чемодандар алуға. Сол кезде сол чемодандар.
в том магазине воровка, да? Он магазин доставки воды. А что, так можно? Почти 20 сағаттық перелеттардан енді Америкадағы, Вашингтондағы отельге де келіп жеттік. Америкаға келгенін автобусқа отырғаннан сезіледі, самолеттан сезіледі. Себебі барлығы сондай жасыл, насыщенный. Өте әдемі. Американский фильмдерде нені өтірік айтпайды, ол сол Американың шынымен де жасыл, жап-жасыл екен, тал ағаштары көп екен. Те, деме. Біз қазір кішкене демалып, қазір сағат 7:45-те бізде ужин, пиццамыз жеп аламыз да, ертең менде үш таңғы үште тұрам, сосын таңғы төртте біз шығамыз отельден. Сөйтіп менде самолет қанша шығады екенін білмеймін, бірақ есептеуім бойынша 5-6-ларда шығатын шығар, 4-те де шығатын болсақ. Сонда ертең уже 4-те боламыз. Осының бәрі шын болып жатқан нәрсенем бе? Жоқ. Осының бәрі шын ба? Иә. Vibe for today. Бізге әр адамға, әр финалистқа пиццадан берді. Бірақ бұл пицца мені жақсы көрмейді екен, себебі бұл күн бәрі енді май-май, бірақ біз кейбір финалистермен уже қоштасып, баталарымызды айтып кеттік. Себебі ертең түрлі уақытпен кетеміз аэропортқа, және түрлі штаттарға кетеміз. Сондықтан да маған ас болсын. Артымда барда кеген. Маған ас болсын. Yeah. See ya. Just to keep you updated, мен басым өте ауырып жатыр. Барлығы былай секіріп жатқандай. Қазір пиццам жиында ұйықтаймын, себебі өте шаршадық перелеттерде. Аэропорттарда келгенде, перелеттарда болғанда қатты оны сезінбейсің, бірақ барлығы біткенде, уже Америкаға келгенде, барлық часовой поездтардың бәрі өзгергенде, that's when it hits you. Сол қазір пиццамызды жеп, керемет нөмірімде құттаймын. Да, түнгі 4-те біз шығамыз. Деп дүниеге барамыз. Бәріне сау!